지난주에는 말씀의 흐름에 대해서 이렇게 설명해 드렸습니다. И на прошлой неделе мы говорили о течении Божьего Слова. 네, 우리가 말씀을 아는 것도 중요하지만 말씀의 흐름을 일단 알아야 된다는 얘기도 드렸어요. Я говорила ранее о том, что нам не только важно знать Божье Слово, но и находиться в его течении. 그 말씀의 흐름 중에 가장 중요한 것이 이제 구원의 비밀을 아는 것이다 이렇게 И 말씀드렸어요. я также ранее говорила, что не только находиться в Божьем течении, а также знать ту благодать спасения. 자, 오늘은 시대의 흐름을 또 볼 수 있어야 됩니다. Сегодня мы должны еще увидеть течение этой эпохи. 우리가요 시대가 그냥 이렇게 그냥 먹고 사는 것만이 흘러간다 생각하면 큰 착각입니다. И мы будем заблуждаться, если мы будем думать, что эта эпоха такая, что нужно просто жить, кушая что-то и просто. 지금 여러분들이 느끼기에 전 세계가 왜 이렇게 재앙이 계속될까 이런 생각 안 해보셨습니까? И не задумывались ли вы о том, что почему в этой эпохе сейчас без конца происходят бедствия? 그 유럽에 있는 사람들도요. 러시아하고 우크라이나의 전쟁이 일어날 거라고 사실 거의 생각지 못했다고 하는 겁니다. И люди, которые находятся в Европе, говорят, что они даже не могли подумать, что между Россией и Украиной произойдет война. 왜냐하면 또 전쟁이 일어난다 하더라도 그냥 금방 끝나겠지 그렇게 생각을 했겠죠. И даже если начнется война, они думали, что, наверное, она закончится поскорее. 지금 얼마나 그 학문이 발달했고 이 인터넷이 발달했습니까? 전 세계 일어나는 일을 서로 다 알잖아요. И сейчас и наука развита, и технология развита. 예를 들면 전쟁이 나쁘다, 위험하다 하면 안 된다 이런 거 다 알잖아요. Например, можно же через такие вещи узнать, что будут ли войны или 근데 нет? 이런 일들이 우리가 알고 있고 하지 말아야지 하는 거하고는 상관없이 일어나는 이유를 알아야 돼요. Но мы должны знать причину, почему такие войны происходят. 왜 이런 일들이 멈추지 않을까 생각을 하셔야 됩니다. И вы должны подумать, почему же такие бедствия они не заканчиваются? 뭐 여러분에게 겁을 주려는 건 아닌데 우리나라도 사실 이 평화의 시대가 그렇게 오래 갈 거다고 생각하기에는 사실 불안해요. Я не даю сейчас вам какой-то страх, но мы не можем быть в гарантии, что наша страна тоже будет в течение долгого времени, как и сейчас, находиться в покое. 우리나라에 6.25 전쟁 터질 때 그 전쟁 일어날 거라고 아무도 생각 안 했거든요. Когда давным-давно в нашей стране произошла большая война, мы же тоже тогда себе представить не могли. 그러니까 아무도 예상하지 않았는데 재앙이 확 생기는 거예요. Я даже сам не мог подумать, но такие бедствия, они внезапно появляются. 자, 성경만이 그 이유를 설명하고 있어요. И только Библия нам говорит эту причину. 그래서 우리 시대를 잘 봐야 돼요. И нам необходимо хорошо увидеть эту эпоху. 에베소서 2장 2절에 뭐라고 쓰여 있는지를 우리가 봐야 됩니다. И нам необходимо увидеть, что написано в книге от Ефесян 2:2. 공중권세 자본자가 세상을 이끌고 있다라고 하는 거예요. Говорится, этот мир ведет тот, который захватил дух этого мира. 이런 생각하고 사는 사람 별로 없잖아요. И мало людей, которые живут такими мыслями. 근데 공중권세 자본자가 사실은 그 배후에서 역사를 이끌어가고 있다라는 거예요. Говорится, что господствующий, который в воздухе, ведет этот мир. 그러니까 우리가 아무리 몸부림을 쳐도 그거 가지고는 재앙을 그래서 막아지지 않는다는 거예요. Говорится, что сколько бы мы своими силами ни старались, то эти бедствия мы не можем сами остановить. 그 자칫 잘못하면 그럼 숙명론이 될 수 있어요. 그냥 뭐 운명처럼 그냥 그러면 어떡하겠냐 이럴 수 있는데 그건 또 아니에요. Мы можем сказать, ну, значит, у нас судьба такая, но мы не можем так говорить. 그것을 정확히 아는 사람이 나오고 그 비밀을 알면 그 재앙을 막을 수도 있어요. Можно остановить эти бедствия тот человек, который знает именно причину и тайну этого. 그게 이제 대표적인 게 사무엘이라는 사람이 딱 그걸 알았을 때 전쟁이 멈춘 거를 우리가 봐야 돼요. И представительное лицо Самуил, который знал об этой войне, и когда он знал эту тайну, война остановилась. 그러니까 이걸 보는 사람이 중요한 거예요. И важен человек, который видит это. 그러니까 이거에 생각 없이 있으면 아무리 뛰어나고 능력이 있어도 전쟁이 막을 수가 없어요. Насколько бы человек не был умен, не знаменит, он не может своими мыслями только остановить эту войну. 자, 그래서 우리는 문제의 본질을 보는 눈이 있어야 돼요. И у нас должно быть такое зрение увидеть основную часть этой проблемы. 그러니까 이게 볼 수 없으니까 사람들이요 자신도 모르게 이런 재앙이 오니까 어디에 마음을 쏟느냐? 무속, 점술, 우상 이쪽으로 마음이 가는 거예요. И так как люди этого не знают, они идут к кому? К гадалкам, к шаманам. 여러분 시대가 아무리 뭐 평안하고 그런 것 같아도
왜 자꾸 점쟁이, 무속인, 점술, 우상 이게 막 계속 일어나느냐? 사람들은 알거든요. 우리의 힘만 가지고 이 재앙을 막을 수 없다는 걸. Почему люди идут к гадалкам, к шаманам и занимаются идолопоклонством? Потому что они сами знают, что они сами не могут это сделать. 여러분 생각에 뭐 미국 같이 발달한 나라 점쟁이 없을 것 같습니까? Как вы думаете, Америка, которая развита лучше всех, чем другие 자, страны? 유럽에 점쟁이 없을 것 같아요? Или что, как будто в Европе нету гадалок, что ли? 어마어마하게 많아요. Там очень много таких людей. 우리나라처럼 그 이상한 옷 입고 칼춤 추고 이렇게 안 해서 그렇지 본질은 똑같아요. Они, да, конечно, как мы в нашей стране не танцуют с мечами в руках, но у них там тоже есть. 인간은 영적 존재이기 때문에 본질을 보면 똑같다니까요. Да, как человек духовное творение, если посмотреть его внутреннюю часть, он одинаковый. 북한은 종교의 자유가 없잖아요. 뭐 이런 뭘 김일성 그 가족 그 사람들 믿는 거 외에는 다른 건 믿음을 허락 안 한단 말이에요. 그럼 북한에 점쟁이 없을까요? В Северной Корее же нет никакой религии, но что, разве там нету гадалок? 그건 누가 막을 수 없는 거예요. 어마어마하게 많을 겁니다. Никто не может это остановить, потому что там тоже много. 자, 그래서 성경은 분명히 말하고 있는 거예요. 에베소 6장 12절에 이거는 눈에 보이는 대상이 아니고 보이지 않는 영적 존재가 있다라는 거예요. И поэтому это Ефесянам 6:12 говорится, что есть тот, который не видим глазам. 그러니까 이런 얘기를 하면 이런 세계를 믿지 않는 사람들은 그 이상하게 생각하거든요. 아, 그럼 뭐 그게 무슨 말이냐. 그런데 그렇지 않습니다. Но люди, которые не верят в такой мир, они говорят, что это разве можно так говорить? 자, 그러다 보니까 뭐가 사라지고 있냐? 복음이 소멸되고 있어요. И что сейчас исчезает? Исчезает Евангелие. 이게 성경책은 있는데 성경책을 모르는 사람이 없어요. 근데 이 성경이 말하고 있는 복음은 소멸되고 있어요. Нету ни одного человека, который не знает про Библию, но именно есть Библия, но Евангелие, она сейчас постепенно теряется. 제가 유럽에 있는 사람들 이렇게 만나보잖아요. 근데 오래전에 다 기독교 분위기 있었잖아요. 근데 지금 하나도 믿는 사람 없어요. И я вот когда встречаюсь с людьми с Европы, да, они были люди, которые вначале верили, но сейчас в основном они не верят. 그냥 문화로 성탄절날 그냥 그 서로 선물 주고 하는 문화가 남아 있을 뿐이지 믿음이라가 그 정말 이 복음 하나도 없습니다. И у них уже нет ни веры, ни Евангелия. Это просто для них становится как одна культура, только исправляют Рождество. 그러니까 이게 복음 소멸 시대다. 이렇게 볼 수 있어요. И мы можем рассмотреть, что это эпоха, когда Евангелие теряется. 이 복음 기독교라고 하는 이 문화가 없어지는 건 아니에요. 그냥 있겠죠. 그 문화니까. 문제는 복음은 사라지고 있다. Культура христианства, она, конечно, никогда не исчезнет, но именно Евангелие, она теряется. 그 대신 거기에 뭐가 들었을까요? Но за место этого что сейчас входит? 이상하게요. 뭐 교회도 있고 뭐 그렇게 있어요. 믿는 사람도 있고. 근데 내용을 들어가 보면 전혀 복음이 아니에요. Но если так посмотреть на содержание, да, в церкви говорят слово, но там нет Евангелия. 이상한 신비주의, 이상한 율법주의, 이상한 인본주의가 교회를 가득 채우고 있는 거죠. И сейчас в многих церквях есть только гуманизм, религия, закон. 이 사람들은 왜 이렇게 믿을까? 이게 이제 인생 문제 해결할 수 있을 거라는 생각을 하고 있는 거죠. Почему так получилось? Потому что они думали, что так они могут разрешить проблему своей жизни. 그러니까 기독교는요, 이 시대의 재앙에 대해서 아무런 대안이 안 돼요. И поэтому сейчас христианство ничего не может сделать. 그래서 나온 게 대체 종교라고 해서 이제 그 3단체가 나타난 겁니다. И поэтому вышла замена этого как три организации 뭐 сейчас. 대표적인 프리메이슨, 뉴에이지 이런 단체들이 세계를 지금 확 휘어잡고 있는 거예요. И сейчас такие организации, как фримасоны, и такие масоны сейчас, получается, управляют этим 이 миром. 사람들이 사용하는 방법은 이제 명상, 접신 이런 거 하는 겁니다. И такие люди в этой организации занимаются медитацией. 그러니까 이게요, 우리가 우습게 볼 것 같지만 그렇지 않습니다. 이 불교나 이런 것도요, 지금 엄청나게 지금 확장이 되고 있어요. И буддизм, религия тоже сейчас очень развивается. 모슬렘도 어마어마하게 확장되고 있어요. И сейчас в мусульманских странах тоже такая религия 제가 развивается. 지난번에 우즈베키스탄 가가지고 그 큰 그 모슬렘 사원이 이제 관광을 시켜주더라고요. 그래서 거기를 일단 갔어요. И вот недавно, когда я был в Узбекистане, я пошел туда в мечеть. 사실은 이 사원 안에 굉장히 커요. 사원 안에 뭐 모슬렘 대학도 있고 뭐 그 안에는 모슬렘에 관련된 그 상품도 팔고 그게 큰 타운이더라고요. 근데 거대한 그 사원을 이제 들어갔는데 그 안에 엄청 시원한 거 밖에 엄청 더운데 그 안에 엄청 시원해요. 그냥 천장이 높고
통풍이 너무 잘 돼요. И получается, это была очень огромная мечеть. В этой мечети есть, получается, и храм, и школа есть. 동네 남자들 있죠. 거기 와서 누워 자는 사람, 뭐 쉬는 사람, 뭐 그런 사람 굉장히 많더라고요. 난 그래서 평일날 이렇게 사람들이 자유롭게 와서 이렇게 있구나 이렇게. И внутри, получается, даже если это обычные будние дни, мужчины туда приходят днем, могут просто там отдохнуть, поспать. 그래서 6.1주 목사님하고 저하고요 가가지고 목사님 동시에 생각한 거예요. 참 우리 코란 한번 볼까? 그래서 코란이 이렇게 쌓여 있길래 가가지고 코란을 하나 꺼내가지고 이렇게 읽어봤어요. И с пастором Югельчоем мы попробовали, говорит, а давай попробуем открыть Коран там был. 읽어봤다는 얘기는 이제 틀린 얘기고 읽을 줄 모르니까 코란이 어떤 거냐고 이렇게 둘이 했어요. 그런데 이렇게 떠들어보고 코란이 이렇게 생겼구나 하는데 한 남자가 막 뛰어오더니 막 뭐라고 얘기하는 거예요. Будет вранье, если я скажу, что я там почитал Коран, потому что мы же не умеем читать на этом языке Коран. Мы просто интересовались, а там прибежал 근데 какой-то дяденька и 분위기 начал 말투를 ругаться. 보면 우리를 환대하는 게 아니잖아요. 환대하는 것도 알고 거부하는 것도 알고 얼굴이 막 협박하듯이 막 뭐라더니 책을 탁 하더니 딱 놓더라고요. И этот мужчина, получается, в наших руках был Коран, а мужчина оттуда прибежал и начал на нас ругаться. 불경한 손으로 잡았다 이거예요. Он имел в виду, что мы, получается, взяли в руки в Коран грязными руками. 가서 손을 씻고 한 다음에 깨끗한 손을 가지고 와서 만졌어야지 어떻게 불경한 걸 가지고 이 거룩한 책을 만졌냐. 그럼 막 뭐라 하는 거예요. И этот мужчина начал ругаться на нас так, что как мы посмели грязными руками взять в руки такую святую книгу и сказал, идите помойте руки. 안내한 전도사님이 이제 설명해 주는 거예요. 막 자기도 당황해가지고 막 오더니 이제 막 얘기. 이번 한국에서 왔고 한국인이라 이게 잘 몰라서 그런데 죄송하다. 사정을 한 게 그분이 알았다고 그러면서 확 하더라고요. 그래서 얼른 놓고 왔어요. Переводчик, получается, нам помог тем, что сказал, что это вот люди из Кореи, они не знали, что нужно помыть руки изначально. 그러면서 재미난 얘기를 하는 거예요. И был такой интересный факт. 이 코란을 가지고 제대로 이해하는 사람 별로 없다는 거예요. И этот человек сам сказал, что очень мало людей, которые даже читают Коран, но не понимают ее. 그냥 암송하는 거예요. Они просто выучивают. 그러면서 저 사람들은 그냥 이 자체를 거룩하게 본다는 거예요. 그냥 Они просто вот эту одну книгу посчитали как за святую книгу. 사실은요. 이게 근데 이것만 했는데도 그 사람들은 지금 엄청나게 확산이 되고 있잖아요. Даже если они имеют такую веру, они сейчас очень быстро распространяются по всему миру. 결과적으로 그들이 추구하는 게 뭘까요? А если так, в заключение, что они хотят? 사실은 접신하는 겁니다. На самом деле они занимаются таким 그게 движением. 영적 세계하고 뭔가 만남이 일어나는 거예요, 자기들이. И у них происходит духовная встреча в духовном мире. 그걸 잘 생각해보세요. 무속인들이 뭐 이상한 그림 걸어놓고 뭐 해놓고 막 사정 거기다 마음을 담고 빌면 뭔가 체험이 일어나거든요. И шаманы тоже, ставя перед собой картину, молятся к этой картине, и у них тоже происходит общение с духовным миром. 여러분도 집에다 그냥 물 떠놓고 계속 빌어보세요. 그냥 몇 달간. 뭐 희한한 거 일어납니다. И попробуйте вы тоже дома у себя поставив в стакане в воду и через несколько месяцев молиться на него, что-то будет происходить. 조금 빨리 그런 거 체험하고 싶으면 목욕까지 하고 조금 뭔가 깨끗하게 하고 그리고 딱 자세도 누워서 하지 말고 딱 무릎 꿇고 그리고 한번 빌어보세요. 뭔가 체험이 일어날 겁니다. А если хотите побыстрее получать, вы попробуйте хорошо помыться и хорошо помолиться, что-то будет, да, происходить. 그래서 옛날부터 우리나라 뭐 물 떠놓고 비인에 이렇게 촛불 켜놓고 거기다 촛불관 켜놓으면 한 수 더 떠는 게죠. 왜 그렇게 하느냐? 뭔가 체험이 일어나는 거예요. И в нашей стране с давних времен почему люди молятся к воде, молятся к свечам? 그게 귀신 체험이죠. Потому что это все призывает бесов. 이게요. 영적 세계가 존재한다는 것을 말하고 있는 겁니다. И это говорит о том, что духовный мир, он существует. 근데 단 뭐만 사라져? 하나님의 말씀, 영적인 비밀인 복음만 사라지거든요. А что исчезло? Исчезло Божье Слово, Евангелие, духовная тайна. 이런 말도 안 되는 그 이상한 귀신의 역사와 그 신적 접신하는 이런 사건들은 전 세계를 계속 확산되고 있는데 오직 하나님의 말씀인 복음만 소멸되고 있다. И только странные религии, организации сейчас распространяются по всему миру, а вот только Божье Слово, Евангелие, она начала сейчас теряться. 왜 그럴까요? Почему так? 묘하게요. 기독교인들이 영적 세계를 안 믿어요. Как ни странно, христиане сами не верят в духовный мир. 이거는 심각한 문제예요. И это большая проблема. 성도들이요. 뭐 이렇게 이게 굉장히 하나의 그냥 학습된 것이지 영적 세계를 믿지 않는다니까. Верующие, да, они ходят в церковь, но для них это уже как привычно.
그냥 습관이 된 것이지 진짜 영적 세계에 대한 그런 거에 대한 비밀이 없다니까요. Говорится, что у наших верующих нету той духовной тайны, которую они бы имели. Это у них просто привычка ходить в 성경을 церковь. 읽어도 뭐 지식을 얻어보려고 뭐 하는 정도지 뭔가 좀 새로운 거 없나 이런 정도지 진짜 이게 하나님의 말씀이 지금 역사 이렇게 믿는 사람 많지 않아요. И даже очень мало людей, которые, в основном люди читают Библию и просто выучивают. 그러니까 신앙이 아무런 재미가 없는 거예요. И поэтому для них, получается, верующая жизнь неинтересна. 이걸 재미라고 표현하기는 좀 그런데 뭔가 진짜 하나님 말씀이 살아있구나 이런 것들이 체험이 잘 안 되는 거예요. И для них они не могут испытывать то, что Божье Слово это действительно такое. 이 체험이 반드시 있어야 할 줄 믿습니다. Я верю, что такое испытание у нас обязательно должно быть. 이게 없으니까 교회가 붕괴되고 있는 거예요. И так как этого нету, поэтому еще многие церкви закрываются. 교회 건물이 있다고 교회가 있는 게 아니에요. 그 본질은 붕괴되고 있는 거예요. Если храм просто здание церкви, это не значит, что есть церковь. 유럽 교회, 미국 교회, 한국 교회 다 지금 무너지고 있는 거예요. Церкви Европы, Америки, даже в Корее церкви сейчас закрываются. 점점점 교회는 미자립 상태가 되는 거예요. И с каждым временем церкви становятся не самостоятельной церковью. 유럽에는요, 좀 목사를 수입하고 있대요. И еще сейчас говорят, что в Европе, наоборот, избирают пасторов. 유럽에 교회들이 있고 이 교회는 대개가 무슨 국가에서 오래된 건물들이니까 이게 유지가 돼야 돼요. 근데 이걸 관리하거나 이걸 지킬 사람이 없어요. 왜? 신학교를 아무도 안 오니까. И говорят, что в Европе много церквей, которые еще исторические церкви, но там нету тех пасторов и нету людей, которые учатся в духовной семинарии. 그러니까 이 백인들은 신학도 공부 안 하고 목사가 안 돼요. 왜? 영적인 세계에 대해서 관심이 없으니까 없어요. 그러니까 교회 건물은 있는데 유지가 안 돼요. 그러니까 어디냐? 아프리카 이런 데서 수입하는 거예요, 목사들을. И получается, в Европе нету тех пасторов, и в Европе церкви, получается, избирают людей, пасторов из Африки. 지난번에 어느 목사님 그러더라고요. 프랑스에 가서 굉장히 뭐 아름다운 교회가 있어 가서 예배 드렸는데 다 흑인들이더래. И ранее пастор говорит, я пошел в Францию, в церковь, говорит, это Европа, но там пастор, и все верующие, это верующие из 대부분이 Африки. 흑인 목사님, 흑인 성도들만 있더래요. И в основном все верующие пастора люди из Африки. 백인 교회 가니까 다 할머니, 할아버지, 그냥 좀 있으면 다 천국 갈 사람들만 쫙 앉아. Говорит, пошел в обычную просто церковь, а там все только дедушки и бабушки собрались, которые скоро уйдут в рай. 무슨 얘기야? 교회가 소멸되고 있다. О чем это говорится, что церквя сейчас теряет свою силу? 자, 그래서 어떻게 해야 되는가? 이건 여기 답이 나오는 거예요. И поэтому мы должны сейчас увидеть ответ, что нам нужно делать. 오직 복음을 전하는 교회가 없기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что нету церкви, которая говорит только об Евангелии. 오직 제자를 세우는 교회가 없기 때문에 그래요. Почему? Потому что нету той церкви, где ставят только учеников. 교회가요, 오직 복음 전하고 오직 제자 세우는 것이 하나님의 절대 계획이에요. Божий абсолютный план, чтобы поставить церковь, где есть Евангелие и ученики. 교회가 세워져야 이 시대의 재앙을 막을 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю, что мы сможем поставить церковь, и только так мы можем остановить бедствие этой эпохи. 교회 건물이 많아서 재앙을 막는 게 아니고 교회다운 교회가 세워져야 재앙을 막아요. Мы сможем остановить бедствие не тогда, когда мы поставим только здание церковь, а там церковь, где будет Евангелие. 복음 소멸 시대, 교회 붕괴 시대를 막을 수 있는 것은 올바른 참된 복음, 참 빛이 비춰야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что в церкви должно быть только истинное Евангелие, свет Евангелия. 지금 세상은요, 점점점 흑암이 덮치고 있어요. И этот мир сейчас с каждым разом покрывает тьма. 세상에 왜 흑암이 덮쳤는지 성경은 명확히 말하고 있어요. Именно Библия точно конкретно говорит, почему этот мир покрывает тьма. 이사야 60장 2절에 이런 말씀이 있어요. В книге от Исаия в 60 главе во 2 стихе говорится так. 보라, 어둠이 땅을 덮을 것이며 캄캄함이 만민을 가리웠다. 이렇게 나와요. Говорится, смотри, и тьма покроет этот мир. 온 땅이 어둠이 덮을 것이고 온 땅의 사람들을 어둠이 장악할 것이라는 거예요. Говорится, ибо вот тьма покроет землю, и мрак народы, а над тобой воссияет. 이건 단순히요, 바벨론이 이스라엘 침공한다고 하는 그 사건 하나만 설명한 게 아니에요. 앞으로 되어질 세계를 말하는 거예요. Здесь не только говорится о ситуации, которая произошла в Вавилоне, а впредь, что будет в этой эпохе. 이것을 어떻게 바꿀 수 있겠습니까? И как мы можем это остановить? 이걸 바꿀 수 있는 건 딱 하나밖에 없어요. Есть только один способ, чтобы это поменять. 일어나 빛을 발하라 그랬어요. Говорится, восстань и свети светом. 60장 1절에 보니까 너희는 일어나서 빛을 발해야 끝난다는 거예요. И в первом стихе говорится, восстань, светись.
여러분, 우리가 이제 북한하고 남한하고 이렇게 볼 때 인공위성에서 찍은 사진 본 적 있으세요? И вы видели такую карту с высоты Северной Кореи и Южной Кореи? 휴전선을 근거로요. 위쪽은 캄캄하고 밤에 찍었는데 아래는 하얘 불빛으로 그 사진 여러분 본 적 있으세요? Вы видели над птичьим полетом карту Южной Кореи и Северной Кореи? 전 그걸 보면서 단지 북한이 전기가 없다 이런 것보다는 뭐 그건 사실인 거고 영적으로도 보이더라고요. 야, 이게 복음이 안 들어간 복음을 가로막고 핍박하는 곳에 나라가 이 어둠이구나 이렇게 딱. И с птичьего полета на карте было видно, что Северная Корея немножко потемнее, чем Южная Корея. 저 북한의 저 어둠을 어떻게 몰아낼 수 있을까요? И как мы можем просто, чтобы тьма, которая в Северной Корее, ушла? 뭐로 바꿀 수 있을까요? И чем мы можем это изменить? 잘 생각해 보셔야 됩니다. Вы должны хорошо подумать. 뭐 우리가 뭐 교육, 학교 뭐 이런 거 저번에 그 나오잖아요. 그 젤렌스키 그 대통령 부인이 자기는 전쟁 나기 전에는 뭐 이렇게 공부하는 거 아이들 뭐 학교 보내는 게 이거 고민이었는데 전쟁 나니까 이게 다 아무 의미가 없어졌다. И жена же Зеленского говорит ранее по новостям, что она любила обучать, получается, детей к обучению, а после войны это уже 지금 우리 не 랩런트들 смыслу. 뭐 성적이 어떠니 뭐 학교가 어떠니 이런 얘기 전쟁 나보세요. 이거 아무 의미가 없는 거예요. 이제 그건 고민거리도 아닌 거예요. 그건. И сейчас, дети, вы здесь задумываетесь, как нужно хорошо учиться, вы переживаете про свои оценки, но если война, то ничего не 아파트를 имеет 뭐 얼마에 смысла. 사니 전쟁 나면 그게 뭔 의미가 있어요. 그러니까 문제는 뭐냐면 근원적 재앙을 해결해야 돼요. Или покупать дорогостоящую квартиру. Если будет война, нету ничего, это смысла 그걸 해결하지 нету. 않으면 우리들의 이런 고민들이 어떤 때는 사치스러운 얘기가 돼버려요. Иногда бывает, что мы переживаем просто о пустяках. 방법은 하나밖에 없습니다. 빛을 비춰야 돼요. И есть только один способ, это светить светом. 복음의 빛이 들어가야 돼요. Нужно, чтобы свет Евангелия вошло. 여러분, 우리가 그래서 세상을 바꿀 수 있는 건 딱 하나 빛밖에 없습니다. И только есть один свет, который может изменить этот мир. 창세기 1장 2절에 보니까 땅이 혼돈하고 공허하며 흑암이 깊음 위에 있다 이렇게 얘기해요. И Бытие 1.2 говорится, что именно весь мир покрыт тьмой. 혼돈과 공허와 흑암이 세상을 장악했다라고 나오거든요. И именно в Бытие говорится, что тьма захватила этот мир. 이거를 바꾸는 건 딱 하나밖에 없었어요. И было только одно, что могло это 창세기 остановить. 1장 3절에 보니까 하나님이 이르시되 빛이 있으라 하시니 빛이 있었고 빛이 하나님 보시기에 좋았더라. И Бытие 1.3 говорится, «И сказал Бог, да будет свет, и стал свет, и увидел Бог, что свет хорош, и отделил Бог свет от 혼돈, тьмы». 공허, 흑암을 해결하는 단 하나의 방법 그리고 완벽한 방법은 빛을 비치는 것이죠. Единственный способ – это свет. 그 빛을 비치고 하신 일이 바로 인간을 창조한 겁니다. И именно после света Бог сотворил человека. 하나님은 인간에게 어떤 미션을 처음부터 주었을 것 같습니까? И как вы думаете, какую миссию Бог нам дал изначально? 인간은요, 흑암 가운데 창조한 게 아니에요. 빛 가운데 창조된 거예요. Именно человек был сотворен не во тьме, а в свете. 어둠을 몰아내고 빛을 창조한 이후에 인간을 창조하잖아요. Бог, получается, изгнал тьму, поставил свет, а после уже сотворил человека во свете. 그 빛이 뭡니까? И что это за свет? 하나님의 영이 개입한 거예요. Говорится, что Божий Дух сам пребывал. 하나님의 그 생기가 들어온 겁니다. И именно Божие творение было. 그러면서 세상은 빛으로 바뀐 거죠. И после этого этот мир изменился как на свет. 그것에 인간을 창조하고 인간의 삶을 한마디로 표현하기를 에덴의 삶이 되었다. И одним словами мы можем сказать, что стало жизнью в Эдемском саду. 여러분, 우리 인생이 어둠이 확 떠나고 내 삶이 에덴이 될 수 있는 단 한 가지 방법이 있다면 내 삶 속에 하나님의 영이 개입해 들어야 돼요. Говорится, что в мою жизнь именно Божий Дух вошел. 하나님의 말씀이 들어오면 돼요. И можно, что если Божье Слово войдет в мою жизнь. 하나님의 빛이 들어오면 어둠은 떠나게 돼요. Если Божий свет прибудет во мне, то тьма, она сама уйдет. 그런데 성경은 뭐라고 얘기하냐면 그 빛을 인간이 거부하게 됐다. Но что говорит Библия, что вот этот свет отверг сам человек. 참 역사를 보면 재밌는 게 뭐냐면요. 사람은 이렇게 그 사사기를 봐도 그렇고 평안할 때 꼭 이상한 짓을 해요.
В истории тоже написано в книгах, что человек вытворяет странные вещи, когда спокойно. 그러니까 한참 지나다 보면 이게 축복인지 뭔지를 몰라요. 이게 너무 익숙해져서 그래서 꼭 그 반대된 행동을 하는 거예요. И получается, человек не знает и делает обратную вещь. 우리의 인생이 하나님과 함께하면 모든 게 평탄하거든. 이게 어느 날 지루하다고 느껴요. 그래서 하나님 없는 인생을 스스로 판단해서 그걸로 가버리는 거예요. И они жили жизнью, когда был с ними вместе Бог, им стало скучно, и они отвернулись от Него. 창세기 3장에 보면 사단이 인간의 그 에덴의 삶 속에 개입해 들어옵니다. И в Бытие в 3 главе написано, что сатана вошел в их жизнь. 사실 아담과 하와가 사단의 메시지를 받을 때에 그 메시지가 왜 먹혀 들었을까요? И Адам и Ева, когда слушали слово от сатаны, почему они попали в свою 에덴의 сеть? 삶에 대한 감사가 당연하다고 생각한 거예요. Потому что жизнь в Эдемском саду для них была не благодарным, а просто как обычное явление. 에덴의 삶이 그냥 뭐 자연스러운 거 당연한 거지 누구나 오는 거지라고 하나님과 함께한 데서 이루어진다는 사실을 인정하지 않은 거예요. Для них они не признавали, что и не благодарили тому, что Бог вместе с 마치 ними. 물고기가 물속에 있으면 행복하잖아요. И когда рыба находится в воде, она же счастлива. 근데 어느 날 물고기가 약간 생각이 이상해가지고 뭐 당연한 거지 난 늘 평안해. 물 밖에 나가 살아야 되겠다. 그러고 싹 나가버리면 어떻게 될까요? А что будет, если рыба скажет, мне и на воде хорошо, может мне еще пожить и на земле, и выйдет из воды, что будет 그날부터 с 그냥 ним? 생선이 되는 거예요 이제. С того дня он просто станет для нас едой. 눈깔은 썩어가고 이제 죽는 거지. И просто он будет погибать. 그러니까 인간이 그런 거예요. 하나님과 함께하는 이 평안함과 행복이 별로 감사하지도 않고 의미가 있다고 생각하니 그냥 후다닥 하나님을 떠나버리는 거죠. И для человека он не имеет благодарности, что Бог вместе с ним, и просто уходит от него. 사단이 와서 메시지 하나 딱 던졌습니다. И сатана пришел к ним и сказал такое слово. 하나님 없이도 너는 행복할 수 있어. И без Бога вы можете быть счастливы. 꼭 에덴이라는 이 삶이 당연히 행복하다고 하는 것 착각이야. Заблуждение, если вы думаете, что это все, если вы живете только в 야, Эдемском саду. 에덴에서도 하지 말라는 게 있잖냐. 근데 그것까지도 생각해봐. 과연 행복한 거냐? 나의 행복이 당연하다고 생각하지 않고 이상하게 거기에 불만을 갖도록 사단은 메시지를 딱 넣어버렸어요. И сатана искусил человека так, что сказал, что даже в Эдемском саду есть запретные вещи. Разве это вам надо? 그날부터 아담과 하와의 마음과 생각이 바뀌기 시작해요. 아, 하나님을 떠나는 게 훨씬 더 행복할 수도 있겠구나. С того момента Адам и Ева начали думать, что, наверное, мы еще счастливы станем, если уйдем от Бога. 보암직하고 먹음직하고 탐스럽기까지 이게 무슨 말이에요? 하나님 없는 세상이 훨씬 더 매력적으로 보였다는 거예요. О чем говорится, что это яблоко кажется вкусным и хорошим? Это говорит о том, что мир без Бога тоже счастливый мир. 어떤 분이 그러더라고요. 아, 목사님 이제 교회 나가는 거요. 재미없어요. 이제 교회 그만 다닐래요. 왜요? 세상이 너무 좋아요. 보암직하고 탐스럽고 먹음직하겠지요. Какой-то человек говорит, пастор, я не хочу больше ходить в церковь, потому что мир кажется более хорошим, чем церковь. 눈이 밝아져서 와 이런 것도 있네 세상에 와 이것도 있네 그럴 수 있겠죠. Конечно, человек может открыть свои глаза и увидеть, сам может принимать решения. 이제 멀지 않아 가슴을 치며 후회할 날이 올 건데 그걸 모르는 거죠. Но этот человек не знает, что придет к нему тот день, когда он будет жалеть. 인간이 행복을 저버리는 과정은 거의 똑같습니다. И у человека ограниченное счастье. 하나님과 함께하면서 오는 이 평안함과 감사가 이게 감사로 느껴지지 않을 때가 있어요. И бывает, что человек не благодарит за то, что Бог вместе с ним. 이런 일들이 역사를 보면 성경 반복되고 있어요, 계속. И в истории человечества, в истории Библии такие ситуации каждый раз происходили. 우리가 말씀 안에 이 복음 안에 있다는 것만으로도 지금 우리는 최고의 축복을 누리고 있는 줄 믿습니다. Я верю, что внутри Божьего Слова и Евангелия мы сейчас наслаждаемся наилучшим благословением. 이것을 너무나 이게 이상하게 이걸 당연하다고 여기지 않고 이거 뭐 더 좋은 게 없지 않을까 이런 착각을 하면 안 돼요. И нельзя, если мы будем заблуждаться так, что а что если есть еще более хорошее, чем сейчас? 옛날 유목사님 그랬잖아요. 신앙생활을 할 때가 그나마 낫지 그것도 안 했더니 완전히 망하더라고. И пастор сказал ранее, что жизнь, которая была до, была хуже. 나도 가끔 그런 생각했거든요. 옛날에 내가 어른 되면 신앙생활 그만둬야지. И я тоже, когда был еще учеником, как бы проповедником, думал, когда я вырасту, я брошу 엄마가 церковь. 아빠가 어머니가 아버지가 자꾸 강요해서 내가 나온 거지만 이제 그거 내가 딱
싫다고 할 나이가 되면 난 교회를 떠나야지. 그래서 Когда я был маленьким, я говорил так про себя, что когда я вырасту, я уйду из церкви, а сейчас просто у меня нет выбора, так как меня родители заставляют ходить 그런 в церковь. 생각을 렘넌트 중에 많이 할 거라고 저는 봅니다. И я думаю, что среди равенства детей очень много детей, которые также могут подумать. 집 떠나면 고생이듯이 하나님 떠나면 고생합니다. Вам будет трудно, если вы уйдете из своих родителей. Также, и если вы уйдете от Бога, вам тоже будет трудно. 하나님을 떠난 상태를 성경은 원죄라고 하는 거예요. И человек, который отошел от Бога, мы говорим, что это первобытный грех. 이스라엘이 그 상황을 모르고 하나님을 떠날 때가 있었어요. И Израиль не знал про это, было то, что они ушли от Бога. 성경을 보세요. 이스라엘 사람들이요 완전히 우상에 빠졌을 때 있잖아요. Попробуйте посмотреть Библию. Было же такое время, когда израильтяне начали заниматься идолопоклонством. 여러분 아하방 같은 경우 보세요. 그냥 막 온 나라에다 막 우상 숭배하고 도리어 하나님 섬기는 선지자 다 죽이고 이런 때도 있었다니까요. Было такие времена, что царь Ахав убил всех пророков и во всех местах поставил идолов. 그때마다 온 게 뭐냐? 노예, 포로, 속국, 유랑민 이런 재앙이 확 닥쳐갔던 거예요. И с каждым разом, когда было так, приходили такие бедствия. 하나님과 함께하는 삶이 최고의 축복인 줄 믿습니다. Я верю, что жизнь вместе с Богом – это наилучшее благословение. 그렇기 때문에 이 흑암을 근본적으로 몰아내는 방법을 알아야 돼요. И если так, мы должны знать способ, как мы можем изгнать тьму. 하나님은 우리에게 절대로 재앙에 빠지지 않는 완벽한 답을 말씀해 주셨어요. И Бог нам сказал про абсолютно единственный ответ. 요한복음 1장 9절을 한번 보실까요? И давайте рассмотрим от Иоанна 1.9. 요한복음 1장 9절을 우리 다 같이 한번 읽어봅시다. Все вместе прочитаем от Иоанна 1.9. 뭐라고 얘기하죠? Что там говорится? 참빛 곧 세상에 와서 각 사람에게 비추는 빛이 있었나니 이렇게. Был свет истины, который просвещает всякого человека, приходящего в мир. 하나님은 인간에게요 어둠 속에서 이 흑암에게 잡혀서 고통당하지 않도록 참빛을 보내주셨다고 하고요. Говорится, что Бог отправил человеку иди абсолютный свет, чтобы он не страдал. 그 빛이 뭡니까? И что это за свет? 요한복음 8장 12절 한번 읽어보겠습니다. И прочитаем от Иоанна 8.12. 그 빛이 정확히 어떤 빛을 말하는지 И о каком свете говорится? 다 같이 읽어보죠. Все вместе прочитаем. 요한복음 8장 12절입니다. От Иоанна 8.12. 예수께서 또 말씀하여 이르시되 나는 세상의 빛이니 나를 따르는 자는 어둠에 다니지 아니하고 생명의 빛을 얻으리라. Опять говорил Иисус к народу и сказал им, «Я свет миру, кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». 어둠에 빠지지 않고 거기서 빠져나오는 길이 참빛 되시는 그리스도 안에 있다라는 거예요. Говорится, что находиться внутри Христа, который является для нас истинным светом. 이 그리스도의 비밀을 알면 우리는 절대로 이 어둠의 저주 재앙에 빠지지 않게 돼 있다. И если мы познаем этот истинный свет во Христе, то мы никогда не попадем во тьму. 그런데 사람들은 어떻게 반응했을까요? Но как отреагировали люди? 요한복음 1장 5절 한번 볼까요? Рассмотрим давайте от Иоанна 1.5. 사람들의 반응은 이렇게 얘기합니다. Реакция людей была такие. 빛이 어둠에 비쳤는데 어둠 속에 있는 사람들이 그것을 깨닫지 못하였다. И свет во тьме светит, и тьма не объяла его. 그리고 10절은 또 뭐라고 나오죠? В 10 стихе также. 그가 세상에 계셨음에 세상은 그를 그로 말미암아 지은 바 되었으나 세상은 그를 알지도 못하였다. В мире был, и мир через него начал быть, и мир его не знал. 11절에 뭐라 나오죠? В 11 стихе что говорится? 그들은 자기 백성이 그를 영접하지도 아니했다. Пришли к своим, и свои его не приняли. 자, 세 가지 반응이 나와요. 3 реакции было. 깨닫지 못해요. Не поняли. 내가 어둠에 있는지 어둠 밖에 있는지 이게 구분이 안 돼요. Человек не смог различить, находится он во тьме или 일단 в 깨닫지 свете. 못해요. 제가 어둠 속에 고통 당하면서도 이게 뭐 이렇게 사는 거지 인생은 다 이렇게 생각한다는 거죠. И находясь во тьме и в страдании, человек думает, наверное, у меня судьба такая. 누가 말을 해줬더니 알지도 못해. 아이고 그런 게 있겠어. 알지도 못해요. Даже если кто-то ему научил и сказал, он даже не смог это познать. 받아들이면 내 인생이 바뀔 거라고 했는데 받아들이지도 않아. И ему говорили, если ты это примешь, то твоя жизнь изменится, но этот человек не принял сам. 왜 그럴까요? Почему так? 사람이 어둠에 길들여져 버리면요. 그 어둠에서 그게 익숙해져 버리면 빠져나오지 않으려고 해요. Если человек глубоко впадет сам во тьму, то даже если вы хотите его вытащить, он не сможет легко выйти. 악한 생활에 익숙해져 보세요. Попробуйте быть привычными к злой жизни. 타락한 생활이 완전히 이 사람이 익숙해져 보세요. Попробуйте человек, который просто любит грешить. 그에게 다른 선한 삶, 더
평안하고 자유로운 삶을 얘기해도요. 그게 익숙하지 않기 때문에 거부할 겁니다. Даже если вы ему говорите, будете говорить про счастье, для него это не будет привычным. 그 전에 제 이제 후배가 대전에서 노숙자들을 그걸 케어하는 그 센터를 운영하고 있거든요. И у меня есть такой давний знакомый, который в городе в Тэджоне ведет такое место, где он помогает бездомным. 그 단체가 제법 컸어요 지금은. И сейчас это очень большая организация. 아마 대전 가면 굉장히 유명한 단체가 됐는데 노숙자들만 이 사람이 케어하는 일을 하는 거예요. И мой этот знакомый, он, получается, помогает только вот таким бездомным. 원목사라는 분인데 그 오래전에 저한테 한번 찾아왔었어요. И давным-давно это уже было, он пришел ко мне. 아, 나보고 형님 저희들 이런 거 하는데 후원 좀 해주세요 이렇게 하더라고요. Говорит, что брат, проспонсируй меня, пожалуйста, чтобы я мог 그래서 смог 얼마면 им 되냐 помочь. 그랬더니 그냥 매달 10,000원씩 계속 해주시면 됩니다. 그래서 제가 이제 10,000원씩 후원을 했어요. И я спросила, поскольку? Он говорит, просто в месяц по $10 скидывайте на счет. Я сказала, хорошо. 그러면서 하는 얘기가 뭐냐면 이제 자기가 노숙자들을 갖다가 이제 케어해가지고 시하고 얘기해가지고서 이렇게 그 집도 그 노숙자를 쉴 수 있는 쉼터도 만들어 놓고 그 다음에 이제 이들을 데리고 다니면서 조립식 건물 짓는 거 해가지고 그 통장을 하나씩 다 만들어 준 다음에 일하면 그 수익금을 통장에다가 이렇게 넣어주고 이렇게 한대요. И этот человек, получается, помогает бездомным таким способом, получается, помогает, чтобы они получили жилье и получили работу, и также, чтобы на свой счет получали свою зарплату. 그러니까 좀 이게 재활을 하려는 의도로 한 거죠. И он просто хотел, чтобы они стали самостоятельными. 그러니까 노숙자의 그 쉼터 같은 경우 깨끗하게 돼 있고 시에서 지원해 주니까 잘 돼 있겠죠. И так как в мэрии все это спонсирует, там очень хорошая, получается, у них атмосфера. 겨울 되면 뭐 시에서 이렇게 뭐 후원자들이 와가지고 김치도 담아주고 다. 근데 노숙자들 다 도망갔대. Но, получается, и в мэрии, в городе, и даже зимой им помогают салатами зимними, но со временем эти бездомные все сбежали. 거기 있으면 규칙이 있을 거 아니에요. 자기들이 사는 집이니까 청소도 해야 되고 뭐 관리도 해. 그런 게 귀찮다고 차라리 저기 역대 가가지고서 휴지도 뭐 신문지도 없고 자는 게 낫다고 다 이게요. 이게 각인되고 거기에 완전 뿌리 내려버리면 회복이 안 되는 거예요, 이게. И эти бездомные, которые жили в хорошем помещении, в теплом месте, еда, жилье, деньги, все есть, но они сбежали. Почему? Потому что для них было привычно то их жизнь, когда жить под подъездом. 어둠에 빠진 자가 빛이 오면 빛으로 갈 것 같죠? 아닙니다. 어둠이 더 좋다고 거기 남아 있다니까요. Человек, который во тьме, вы что думаете, он уйдет в свет, потому что там хорошо? Нет, он будет хотеть находиться 그럼 всегда 나보고 во 하는 тьме. 얘기가 이게 제일 고민입니다. 그럼 또 잡으러 간다고 하면 또 가서 설득해 또 데리고 온대요. 여기 있으라고. 그러면 겨울에 가장 추울 때만 있고 추위 끝나면 다 나간대. Говорят, что эти бездомные приходят в этот центр, когда им только холодно зимой, а после зимы они уже опять уходят бомжевать. 뭔가 좀 기술을 가리켜서 재활하려고 하면요. 그 돈 가지고 다 술만 먹고 이게 참 반복되고 있어서 이게 지금 고민입니다 그러더라고요. И это другое, вот, там их к чему-то обучают, к технологии, чтобы они зарабатывали, но они все это спускают, говорят, на алкоголь. 그러니까 육체의 장애가 아니라니까. Говорят, что инвалид не тот, который только по физически инвалид. 그 마음과 생각과 영혼의 장애가 더 심각한 거예요. Бывает, что есть инвалидность души и сердца. 그러니까 하나님이 이 땅에 인생의 문제 해결자 그리스도를 보냈는데 사람들은 받아들이지 않아요. И Бог отправил на эту землю Иисуса Христа, но люди его не приняли. 이렇게 사는 게 훨씬 낫지 뭐 이렇게. Они сказали, нам и без него лучше живется. 아직 하나님 안 믿고 뭐 그냥 뭐 복음 모르고 그냥 이렇게 사는 게 훨씬 좋아 보이는 거지. Для них был хороший тот мир, когда без Евангелия, без слова, без ничего. 한동안 이제 이렇게 연락이 이제 끊어졌는데 이제 오래전입니다. 오래전이라고 해도 이제 한 몇 년 전에 이제 한 1년 됐나? 저희 교회 이제 저의 이제 그 아는 목사님이 이제 그 자녀를 저 동거인으로 좀 한 상태거든요, 제가. И есть один пастор, который прописал своего ребенка вот в мой дом. 좀 장애 있는 아이가 지금 저희 집에 동거인으로 있습니다. 제가 이렇게 천안에 있게 해달라고 해서 그렇게 저하고 같이 있는데요. И в моем доме живет ребенок, который имеет инвалидность, и его отец попросил, чтобы я этого ребенка смог прописать в своем 그때 доме. 잠깐 이렇게 얘기하다가 그 친구 어떻게 지내요? 했더니 뭐 여전히 계속 하고 있지 그러더라고요. И я спросила этого друга, а чем занимается тот наш знакомый, который занимается таким помощью для бездомных? 내가 물어봤어요. 맨날 도망간다는데 그 사람도 맨날 또 찾으러 가나요? 내가 그랬어요. И я спросила, он до сих пор, получается, гонится за ними и опять их приводит в этот центр? 뭐 도망가는 사람도 데려다 놓고 또 하겠지만 요즘은 그냥 거지를 한다기보다는 사보다 어려운 사람들
좀 사업하다가 갑자기 어려워져가지고 어디 오갈 데 없는 사람들이 주로 그런 사람들이 잠깐 와서 있다가 좀 이렇게 뭐 거기서 기술도 배우고 그래서 다른 직업 그래서 약간 직업 뭡니까 직업을 이렇게 이게 재활해주는 그런 식으로 갔대요. 거지들 가지고는 안 되더라는 거예요. И теперь говорят, что это давний знакомый наш, он теперь больше не помогает бездомным, потому что уже нету смысла, он теперь помогает тем людям, которые 한번 обанкротились. 각인된 게 바뀌는 게 그렇게 어려운 거예요. И очень тяжело, чтобы у человека изменилось то, что в него запечатлено было. 근데 이게 내 마음대로 거부한 거냐, 내가 그냥 싫어서 거부한 거냐, 그렇지 않다는 거예요. Что это, если я сам не захотел, сам отверг, это не так. 성경은 그 원인을 정확히 얘기하고 있어요. Библия говорит про эту причину конкретно. 고린도후서 4장 4절을 볼까요? Рассмотрим 2 Коринфянам 왜 사람들이 이 4:4. 빛이 왔는데 빛을 거부하는지. Почему люди отвергли свет, когда к ним сам пришел свет? 자 봅시다. 다 같이 읽어봅시다. 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미하게 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니 그리스도는 하나님의 형상이니라. Для неверующих, у которых Бог века ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. 여러분 이게요. 사실은 결국 사람들이 왜 어둠에 있기를 좋아하느냐? 그것을 빛을 오는 걸 가로막는 흑암이 있다라는 거예요. Почему люди сами отвергают свет? Не потому что они сами делают, а потому что есть тьма, которая мешает им это. 그래서 우리는 사실 엄밀하면 영적 전쟁을 해야 되는 겁니다. Другими словами, мы должны вести духовную войну. 한 사람이 영혼을 살려내려면 영적 전쟁을 선포하고 그것에 우리가 집중해야 돼요. И чтобы спасти одну душу даже, нам нужно сконцентрироваться и вести духовную борьбу. 그 가장 최고의 방법이 말씀 운동과 기도 운동을 펼치는 겁니다. Наилучший это способ – это открыть движение слова и движение проповедования. 제가 그 친구하고 후배하고 얘기하면서 가장 아쉬웠던 게 뭐냐면 예배가 그냥 사람들 그냥 위로해주고 격려해주는 예배지 복음을 선포한다고 하는 것을 전혀 느낄 수가 없었어요. И у этого друга, который является пастором, я не смог почувствовать, что он действительно передает им Евангелие. 복음이 들어가야 그를 붙잡고 있던 어둠이 떠나게 됩니다. Нужно, чтобы Евангелие вошло в этого человека, только так тьма уйдет, которая его захватила. 복음이 들어가지 않으면 어둠에서 빠져나올 길이 없어요. А если не входить в Евангелие, то нету пути выйти из тьмы. 여러분의 삶 속에 우리의 가정, 직장, 현장에 어둠이 있다, 캄캄함이다. 무엇이 해결책일까요? И для вас что является абсолютным разрешением? 복음이 선포되어야 끝납니다. Заканчивается тогда, когда Евангелие провозглашается. 그래서 하나님은 지금 이 복음을 전할 남은 자, 전도자를 찾고 있다라. И Бог сейчас поэтому ищет остатка, который будет проповедовать. 그래서 만약에 우리가 입을 봉하고 있다, 우리가 이 복음을 전하지 않는다, 현장의 흑암은 해결될 기미가 없는 거예요. Если мы не будем проповедовать, то на местах действиях нету того шанса, чтобы услышать Евангелие. 오늘 뭐라고 성경이 말하고 있죠? Что сегодня Библия говорит нам? 이렇게 나옵니다. 뭐라고 하냐면요. 등불을 갖다가 말 아래, 평상 아래 두려는 삶이 있겠냐, 이게 그것다 두면 안 된다 이거예요. И сказал им, для того ли приносится свеча, чтобы поставить ее под сосуд. 여기서 말은 그냥 말 타는 말이 아니고요. 이게 옛날에 곡식을 이렇게 재는 그 기구를 이제 말이라고 하는데 그릇입니다. 그릇으로 촛불을 덮어놓거나 평상 아래 우리가 앉아 있는 그 어떤 그 의자 밑에다가 등불을 놓는다면 빛이 비치겠느냐 이런 얘기예요. Говорится, а что если мы свечу поставим не сверху, а снизу поставим? Разве свет будет светить? 빛을 비치지 않으면 이 어둠이 나가겠냐 이거예요. Говорится, что если не светить светом, что разве эта тьма сама уйдет? 그래서 우리는 이 빛이 등경 위에다 올려놓지 않느냐. И поэтому же мы свечу ставим на самый верх, 모든 사람이 들을 수 있도록 하는 거 아니겠냐. чтобы все люди смогли услышать. 여러분, 재앙이 닥쳐오고 흑암이 닥쳐올 때마다 하나님은 남은 자를 찾아서 늘 세웠어요. И когда были такие бедствия, Бог находил остатков и ставил их. 홍수 시대 노아를 세웠어요. В эпоху наводнения Бог поставил Ноя. 애굽 시대 모세, 아론, 여호수아, 갈렙을 세웠어요. И в эпоху Египта поставил Моисея, Аарона, Иисуса Навина и 블레셋 Халифа. 시대에는 다니엘, 사무엘과 다윗을 세웠어요. И в эпоху филистимлян поставил Самуила и Давида. 포로 시대는 이사야, 다니엘, 에스더 같은 사람을 И 세웁니다. в эпоху плена поставил Исаию, Даниила и Исфиря. 속국 시대는 세례 요한, 12사도, 70인, 바울, 로마서 16장 같은 사람을 세웠어요. И в эпоху колонизации Бог поставил именно
Иоанна Крестителя, и также 12 апостолов, и 70 учеников. 이들을 통하여 빛을 밝히라고 하는 거예요. И Бог имел в виду, чтобы через них светился свет. 여러분이 일어나 빛을 밝혀야 되는 겁니다. Вы должны восстать и светиться светом. 지금 이 시대에 위기 시대예요. 정신병 시대요, 전쟁 시대요, 복음 소멸 시대요, 교회 붕괴 시대요. 이걸 살릴 수 있는 길은 일어나 여러분 복음을 비춰야 되는 겁니다. Вы должны восстать и светить светом и проповедовать Евангелие. 이 빛은 어떤 빛입니까? И какой это свет? 창세기 1장 3절은 창조의 빛이에요. И Бытие 1.3 говорится свет творения. 요한복음 1장 1절로 14는 영광의 빛입니다. И также от Исаия говорится, что это свет 생명의 славы. 빛이고요. И также свет жизни. 이 빛이 들어가야 모든 현장을 살려낸다. И когда войдет этот свет, то все места действия оживотворятся. 그래서 우리는 이 시대에 이 빛을 비칠 망대가 되어야 합니다. Поэтому мы должны стать башней в эту эпоху, которая будет светить светом. 우리 교회가요, 이 빛을 비치는 망대를 참된 빛을 비치는 교회의 망대가 든든히 서가야 할 줄 Я 믿습니다. верю, что наша церковь станет той башней света, которая будет стоять твердо и крепко. 그래서 우리의 사명은 분명한 거예요. И поэтому наша миссия, она точная. 이 참 빛을 전 세계에 전해주는 일에 우리가 일어서야 됩니다. Мы должны встать на том пути, чтобы всему миру передать этот свет. 이사야 60장 1절에 일어나잖아요. 말씀하고 있잖아요. 일어나 빛을 발하라고요. От Исаия в 60 главе говорится же: «Восстань и свети светом». 일어나란 얘기는 이제 움직여라 이거예요. А чтобы начать восстань, говорится: «Теперь действуй». 앉아있지 말고 Не просто сиди. 일어나 빛을 발하라. Поэтому говорится: «Восстань, свети». 이제 언약 잡고 이제 결단하고 도전해야 할 시간표가 왔다라는 거예요. Говорится, что пришло то расписание, чтобы хватиться за завет и бросать вызов. 여호와의 영광이 내 위에 임하였느니라. Что именно Божье Слово будет над тобою, слава. 빛을 숨기지 말라라는 거예요. Говорится, что не скрывайте свет. 왜 빛을 숨길까요? Почему люди скрывают свет? 엄밀하게 말하면요, 세상이 너무 대단해 보이고 내가 가지고 있는 빛은 너무나 과소평가되면 못 비치는 겁니다. Люди не могут светить светом, если они не будут уверены в этом. 아, 이거 가지고 세상이 바뀌겠어? 이런 생각하면 못 비치는 거예요. Люди не могут светить светом, если будут думать, что разве получится? 아, 저 사람이 이 복음 듣는다고 바뀌겠어? 이러면 이제 못 비치는 거죠. Этот человек не сможет светить светом, если будет сомневаться в человеке. Услышит ли он и об Евангелии? 아무리 흑암이 강하고 역사가 할지라도 이 복음이 비치는 순간 어둠은 떠나게 돼 있어요. Когда мы будем передавать этот свет, то тьма, она уйдет. 이 확신이 여러분 있으셔야 돼요. У вас должна быть такая уверенность. 그리스도는 모든 것을 바꿀 수 있는 능력자이신 줄 믿습니다. Я верю, что Христос имеет ту силу, чтобы изменить все. 예수님이 말했어요. 나는 하늘과 땅의 모든 권세를 가지고 있다. Иисус сам сказал, что я имею власть на небе и на земле. 만물이 그의 이름 앞에 굴복한다. Что именно перед именем Иисуса все склонятся. 하늘에 있는 것이나 땅에 있는 것이나 땅 아래에 있는 것이 그의 이름 앞에 다 굴복하게 될 Что 것이다. все преклонятся на коленях перед Иисусом, те, которые находятся в преисподней, на земле и наверху. 우리가 알고 있는 이 복음의 능력은 어마어마한 겁니다. И Евангелие, то, что мы знаем, это очень большое. 이 복음이 선포되는 순간 만민에게 덮였던 어둠과 캄캄함은 거치게 돼 있어요. И с того момента, когда мы начинаем передавать это Евангелие, то тьма, она уйдет. 그러면서 이렇게 얘기하잖아요. 그 이사야 60장 2절로 3절에 보면 오직 여호와께서 내 위에 임하실 것이니 그의 영광이 내 위에 나타나리라. 나라들은 내 빛으로 왕들은 비치는 내 광명으로 나오리라. И именно от Исаия в 3 стихе говорит: «И придут народы к свету твоему, и цари к восходящему над тобою сиянию». 그래서 우리는 오늘 다시 한번 딱 언약을 잡으셔야 돼요. И сегодня мы должны заново ухватиться за завет. 내가 바로 이 빛을 비칠 망대구나. Что я являюсь башней, которая будет светить этим светом. 내가 이 어둠을 몰아낼 망대구나. Что я являюсь башней, через которую меня уйдет тьма. 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы в это верили. 그리고 우리 교회를 이 시대의 망대로 하나님 세웠다는 것을 여러분이 발견하셔야 돼요. И вы должны выявить то, что в эту эпоху Бог поставил нашу церковь как башню 여러분이 света. 교회의 그 껍데기만 보면 안 돼요. Нельзя смотреть только на кожуру церкви. 아, 우리 교회 뭐 성도 수가 몇 명이 되겠어. 우리 뭐 여기 보니까 뭐 대단한 분들도 많지 않고 뭐 뭔 일이 하겠어. 이 껍을 보고 껍데기 보고 속으면 안 돼요. Что наша церковь маленькая, мало еще верующих, нету таких и знаменитых людей, но вы не должны обманываться. 질그릇 속에 담긴 보화를 봐야 돼요. Вы должны увидеть ту жемчужину, которая находится в чаше. 만물을 복종케 하신 그분이 지금 우리와 함께하는 거예요. Потому что Господь с нами пребывает. 그래서 우리 교회가요 새 드리는 교회를 세워서
이 흑암을 몰아내는 망대가 돼야 할 줄 믿습니다. Я верю, что наша церковь станет той церковью, храм, где будет 3 двора. 요즘 계속 저는 이렇게 기도합니다. В последнее время я молюсь так. 하나님 우리 전성도가 이 셋들 있는 교회를 세우는 일에 인생 마지막 작품을 남기듯 결단하고 헌신하고 도전할 수 있게 해달라고. Господь, Ты помоги нашим верующим обрести силу, чтобы эта церковь стала их последним произведением. 앞에도 말했지만요. 재앙이 어떻게 올지 아무도 몰라요. Ранее я говорил, что впереди. 어느 Никто 날 не знает, когда придет 재앙이 война. 덮치면 그동안 우리가 그렇게 아쉬워 수고하고 했던 거 다 물거품이 돼버려요. Когда придет бедствие, то, что мы собирали наше имущество, в один день все исчезнет. 이 재앙을 막는 일에 우리가 나서야 됩니다. И мы должны стоять на том пути, чтобы останавливать эти 우리의 бедствия. 인생의 마지막 작품이 된 것처럼 영원한 천년의 응답을 놓고 우리가 도전해야 돼요. И мы должны бросать вызов к вечному тысячелетнему ответу. 기도해야 됩니다. Вы должны молиться. 작은 자가 천을, 약한 자가 강국을 이룰 것이다. 그 언약 잡고 일어나야 돼요. И вы должны хватить за такой завет, что от малого произойдет большой народ. 누군가가 대신해 주지 않습니다. Никто за вас ничего не сделает. 우리가 일어나야 됩니다. Мы должны сами вначале 우리가 встать. 기도해야 돼요. Мы должны сами молиться. 내 주변에 있는 사람부터 복음으로 어둠을 몰아내주고 이 민족을 살리는 교회로 응답을 받아가야 됩니다. И вы должны получить ответ, чтобы оживотворять. 오늘 이 언약을 붙잡고 응답받는 여러분들에게 주의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа желаю, что сегодня вы хватили за это слово. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 주신 말씀을 통하여 세계 살리는 전도자의 여정을 걷게 하여 И, 주옵소서. Господь, дай нам идти по путешествию завета. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.